Sa. Namai anui gu Hagangi Youth Conference, namai anui observe tew da. Chige ze anui bau kangibe ge ze, everyone is enjoying lots, plus, haimena wang roi lu ze, gather tew lu ze, misui da, chige ze, firstly, anui gu heching, hezuak kahelik ta, hezuak ge ze, i lungduibe ne dui wang da. गड़बड़ है अभिजीत, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। Dui wangbe chang dadege, anui gu ne ka, heching heli tei lamui, heching heli kedeibe ge ze, naria, kechingme to lu da, spo chang dege anui gu, naria bau to dei gu, chi to lube chang dezaine, haimena, herangria dui rangge gui, leusu du, hangkat bene hangkat na ne dui gu lei. Chige ze, nangnui mi du menung sia gai so, dui dim ne dui de lei, kelum. Chani gu ze, gu ra ze. Namai gene pi ze, pating kumwang dai ze. Mâ kum du pa ne kanghiap pi peri liak, kanghiap pi peri pa ne hu ze bam ra. Zai pa kak tei mpui du, pa ne machi maning du, pa ne te ze bam ra hangge. Anui peu Tingwang dege hingnam kibe ki lei. Bu peri gene pi ze, namai, pating kum hega wangchang ne pa ne dui lu lu gum ne pi. Taiwang taiwang dei dege. Pi lung ra ga ze, pi lung sa ze, pa chang i ze be. Pi lung ke lung, lung di ze bam ra. Anui peu Tingwang ne ki ka pi ke tew mak ne Tingwang dui chang ching ko chang. Di liang bam ma ni, Tingwang kelum. Kelum dam.